Helo bawb, a chroeso cynnes i chi i wasanaeth diweddara Bro Aled, lle da ni'n cael cyfle o'r newydd i addoli Duw hefo'n gilydd. I rhai ohonoch chi sydd wedi bod yn dilyn yn gwasanaethau ni ers tro, mi fyddwch chi'n gwybod bod ni wedi bod yn dilyn llythyr Paul at y Philipiaid yn canolbwyntio ar y llythyr arbennig yma yn y Testament Newydd i arwain ni yn myfyrdodau. Wel, hon ydy'r bregath ola ond un yn y gyfres. Felly, mewn pythefnos ar ddiwedd mis Gorffennaf, da ni am drio arbrawf bach. Mae o'n gyfle i unrhyw un ohonoch chi yrru cwestiynau ata i. Unai clip fideo, e-bost, galwad ffôn, llythyr, unrhyw gwestiwn sydd wedi bod yn eich meddwl chi ynglyn â'r llythyr at y Philipiaid, neu'n wir unrhyw gwestiwn am Gristnogaeth, a mi fydda i yn trio i hatab nhw yn ngwasanaeth ola mis Gorffennaf. Dwi'n ymwybodol na fydd o byth fel sesiwn fyw yn y cnawd o gwestiwn ag atab, ond mi nawn ni y gorau o'r cyfle yma. Mi na i'ch atgoffa chi wythnos nesaf, ond o'n isio rhoi pythefnos o rybydd i chi gael meddwl am unrhyw gwestiynau, a byddwch yn glen. Cofiwch, nid politician ydw i. Yn nes ymlaen y bore yma, mi fydd Sian Jones o Gapel y Waun Nantsglyn yn darllen i ni o lythyr Paul at y Philipiaid y bedwaredd benod, yr adnodau cyntaf hyd at adnod 9, ac yna mi fydd Alun Jones Llansannan yn gweddio i ni. Ond cyn hynny, dewch i ni glodfori Duw trwy ganu am freni nef, sanctaidd un, mab y tad yn byw yno fi. Ein tad, diolch i ti am fore newydd, diolch i ti am ddydd o ras, diolch am ein cynnal a'n cadw ni, diolch am iechyd, diolch am y frydwch o wlad o'n cwmpas ni. Da ni'n gofyn i ti ymwneud hefo ni bore yma mewn trigaredd, darostwng ni mewn y difeirwch a ffydd. Da ni'n gofyn os gweli di dda am brofi dy bresenoldeb yn ein plith. Diolch bod yn arryddid i ni ddod at orsedd gras bore yma trwy fywyd, marwolaeth
ac atgyfodiad ein harglwydd Iesu Grist. Ac yn yr hodd yma o ras a chyfiawnder ein gwaredwr Iesu Grist, rydyn ni'n dod y bore yma mewn llawn hyder ffydd, dyfod yn medru cwrdd ag anghenion pob un ohono. Da ni'n gweddio i ti agor y gair i ni bore yma, lles ac adeiladaeth ein heinidiau. Da ni'n gweddio am waith yr ysbryd yn ein plith yn goleuo'r meddwl, dysgu a chyfarwyddo, diddannu a chysuro, sancteiddio ac argyhoeddi. Ond yn fwy na dim, da ni'n gofyn i'r ysbryd ddangos i ni yr arglwydd Iesu Grist yn ei holl ogoniant, yn ei hyfrydwch, ei burdeb, ei sancteidrwydd, ei fawredd a'i rwyddfoldeb. Agor ein calonnau ni bore yma. Tyn ymaith unrhyw amheuon, styfnigrwydd, bodolrwydd, gwrthgiliad, gad i ni gael cymdeithas felys hefo ti. Da ni'n cyflwyno ein gwlad, sydd ar hyn o bryd dan effeithiau ar gyfwng y firws. Cyflwynwn teuluodd mewn galar, a rai hynny sydd mewn pryder am ein henwyliad. Gweddiwn am ddeithineb i lywodraethwyr ein gwlad i wynebu'r argyfwng. Dros y cwbl, ydym yn diolch dy fod ti yn teyrnasu ar dy orsedd yn y nefoedd, yn llawn a ddewidion, gras a chariad. Diolch hefyd dy fod yn eiriol ac yn ymbil dros dy bobl. Dysg i ni bwyso arna ti bore yma, a rhoi ni dangnefedd sydd goruwch pob deall. Trigar ha a maddau ni yn enw Iesu Grist sy'n harglwydd. Amen. Philipiaid 4 adnodau 1 i 9. Frodyr a chwiorydd annwyl, dwi'n eich caru chi gymaint ac yn hiraethu amdanoch chi. Dych chi'n fy gwneud i mor hapus a dwi'n mor falch ohonoch chi. Felly daliwch ati a rhoswch yn ffyddlon i'r arglwydd. Dwi'n apelio ar Euodia sy'n tych i ddod ymlaen a'i gilydd am ei bod yn perthyn i'r arglwydd. A dwi'n gofyn i ti, fy mhartner ffyddlon ni, ei helpu nhw. Mae'r ddwy yn wragedd sydd wedi brwydro gyda mi o blaid newyddion da, gyda Clement a phob un arall o'n cydweithwyr. Mae eu henwau i gyd yn llyfr y bywyd. Byddwch yn llawen bob amser am eich bod yn perthyn i'r arglwydd. Dwi'n dweud eto, byddwch yn llawen. Gadewch i bawb weld eich bod yn bobl garedig. Mae'r arglwydd yn dod yn fuan. Peidiwch gadael i ddim byd eich poeni chi. Gweddiwch a gofyn i Dduw am bopeth sydd arnoch ei angen. A byddwch yn ddiolchgar bob amser. Byddwch chi'n profi'r heddwch perffaith mae Duw'n ei roi, y daioni sydd tu hwnt i bob dychymyg, yn gwarchod eich calonnau a'ch meddyliau wrth i chi ddilyn y Meseia Iesu. Ac un peth arall i gloi, ffrindiau. Meddyliwch bob amser am beth sy'n wir ac i'w edmygu, am beth sy'n iawn i'w wneud, yn bur, yn garedig ac yn anrhydeddus. Hynny ydy, popeth da ac unrhyw beth sy'n haeddu ei ganmol. Gnewch y pethau hynny dych chi wedi ei dysgu a'i gweld a'i clywed gen i, a bydd y Duw sy'n rhoi ei heddwch gyda chi. Petawn ni'n gofyn i chi am un gair i ddisgrifio Cristnogion, tybed be fydda'r un gair hwnnw, yr un cyntaf i ddod i'ch meddwl chi? Cariadus? Llawen? Heddychlon? Gweitha'r modd. Mae'r hyn y bydda rhywun yn ei ddisgwyl i fod yn wir am Gristnogion yn aml yn gallu bod yn dra gwahanol i'r reality. A hynny oherwydd bod yr eglwys yn gasgliad o bobl, gan gynnwys ei cryfdera a'i gwendida, i daioni a'i pechoda. Mae'n siŵr eich bod chi'n gwybod yr hen joc. Os da chi byth yn dod ar draws eglwys berffaith, be bynnag da chi'n neud, peidiwch ag ymuno hefo hi, achos fydd hi ddim yn berffaith wedyn. Ac yn y bennod yma, da ni wedi ei chlywed yn cael ei darllen o Philipiaid pennod 4, da ni'n gweld esiampl wych o Paul yn cydnabod reality bywyd yr eglwys yn Philippi. Ond mewn ffordd fendigedig sy'n atgoffa rhywun o sut mae Duw yn ymwneud â ni yn ein pechod.
Ar ddechrau'r benod, mae Paul fel petaio yn mynd dros ben llestri bron wrth fynegu i gariad a'i hiraeth tuag at y Cristnogion hynny yn Philippi. Anwyl, hiraeth, cariad, testyn i lawenydd. Mae o fel tasa Paul yn awgrymu mae hon ydy yr eglwys ora iddo fo ddod ar ei thrawsi. Ond mae o hefyd yn cyfeirio yn gyhoeddus at rai aelodau o'r eglwys yma, aelodau anwyl o'r eglwys, oherwydd nad ydyn nhw yn dod ymlaen hefo'i gilydd. A bod hyd yn oed angen i aelodau eraill gamu i mewn i setlo'r mater oedd wedi achosi ffrau rhwngthyn nhw. Mae Paul yn dangos cariad ac anwyldeb gweitha y beia amlwg sy'n bodoli yn eglwys Philippi. Mae o'n dangos y fath gariad fel nad ydy'r drwg yn cael ei adael i barhau a dwysau. Ond nid felly mae Duw ar waith trwy'r Efengil. Mae o'n caru bobl trwy Iesu Grist a nina dal yn elynion. A thrwy gariad mae o'n gweithredu yng Nghrist a'i farwolaeth i ddileu gafal pechod arno ni, ac yna'n cymell ni mewn cariad i fyw mewn cyfiawnder. Ar ôl i Paul ddelio hefo be bynnag oedd yr anghytundeb ymhlith Cristnogion Philippi a'r diffyg undod oedd yno, mae o wedyn yn mynd ymlaen i siarad yn fwy cyffredinol wrthyn nhw am eu hagwedd, a sut yr oedden nhw i ddygymod ar amgylchiadau anodd yr oedden nhw yn ei wynebu. Y gorchymyn mae Paul yn ei roi i Gristnogion Philippi ydy byddwch yn llawen, ac mae o'n ailadrodd hyn mwyn pwysleisio, mwyn sicrhau i bod nhw'n dallt pa mor bwysig ydy hynny ym mywyd Cristion. Yn yr adran yma, mi sylwn ni bod heddwch neu tangnefedd a llawenydd yn cael ei grybwyll. A mae hein yn rhai o ffrwyth yr ysbryd sy'n cael ei rifo gan Paul yn ei lythyr at y Galatiaid pennod 5 ac adnod 22. Ac felly yma yn y Philipiaid y cwbl mae Paul yn ei wneud ydy rhoi cyfarwyddyd i'r Cristnogion, sut mae profi ac arddangos yr elfennau arbennig yma fel Cristnogion yn y sefyllfa benodol y maen nhw yn hi ar hyn o bryd. Ac i ni heddiw hefyd, wrth i ni wrando am myfyrio, mi fyddai'n dda i ni ystyried y cyfarwyddiadau yma gan Paul, oherwydd yn bod ni hefyd yn trio dygymod ac amgylchiadau anodd, a dysgu sut mae byw fel Cristnogion yng nghanol argyfwng byd eang. Dwch i ni fod yn onast. Mi alla'r gorchymyn yma gan Paul ar i'r Cristnogion fod yn llawen deimlo bron yn greulon o'n i bai yn bod ni'n ei ddallt o'n iawn ac yn cofio'r cyd-destun. Does na ddim byd yn llawer mwy anifyr na deud wrth rywun yng nghanol i poen a'i gofid. Cheer up, bydd yn llawen. Ond, mae rhaid ni feddwl be'n union mae Paul yn ei ddeud yn fama, achos mae hi'n neges eithriadol o bwysig gan ddyn sydd yn y carchar, cofiwch, ac yn gwybod yn iawn be ydy treialon byw mewn byd syrthiedig. Byddwch yn llawen hewch yn yr arglwydd, dyna'r pwyslais. Ac yn hynny, da ni'n gweld y gwahaniaeth rhwng Cristnogaeth Feiblaidd a'r agwedd draddodiadol Gymreig sy'n tueddu i wrthod cwyno am unrhyw sefyllfa, ond eto sy'n stryglo i weld unrhyw beth cadarnhaol yn dod i'n rhan ni. Mae un esboniwr yn deud fel hyn bod yr adnodau yma'n dangos waith be ydy'r amgylchiadau y mae'r Cristion yn ei wynebu, y dylia fo allu deud yn herfeiddiol ta waith. Mi alla i lawenhau yn yr arglwydd. Mae'r arglwydd yn yngharu fi. Mae Iesu Grist wedi concro ar y groes a thrwy godi o'r bedd, ac oherwydd hynny mae gen i obaith tragwyddol a wnaeth Crist byth fy ngadael i. Da chi rioed di brwsio'ch dannedd ac yna bita neu yfad rhywbeth yn syth ar ôl hynny? Dim ots be, da chi wedi fita neu yfad, blas y pas dannedd sydd dal yn mynd i fod yn llenwi'ch ceg chi. Ac yr un ffordd, mae Paul yn fama'n deud, os ydyn ni'n ymwybodol beth sydd yn wir yn yr arglwydd,
pwy ydy'r arglwydd I ni, mi allwn ni brofi llawenydd waith pa mor anodd ac erchyll ydy'r profiadau yr ydyn ni yn mynd trwyddyn nhw. Ond mae rhaid ni fod yn ofalus hefyd. Nad ydy'r llawenydd yma yn yr arglwydd yn bod yn ansensitif tuag at bobl eraill a'i sefyllfaoedd. Achos cofiwch, fel Cristnogion, da ni fod I ymateb fel un corff. Llawenhau gyda'r rhai sy'n llawenhau, ac wylo gyda'r rhai sy'n wylo, meddai Paul yn ei lythyr at y Rhufeiniaid. A chofiwch bod Paul yn Philipiaid 4 yn deud bod angen I bobl fod yn garedig ac nid yn ddideimlad. Ac yn ychwanegol at fod yn llawen yn yr arglwydd, y gorchymyn arall ydy ar I ni beidio a phryderu I beidio poeni yn ormodol chwaith. Eto, I rai mae Paul fel tasa fo yn rwbio halen yn y briw yn fama. Oherwydd nid yn unig mae o'n pledio ar i'r Cristnogion fod yn llawen yn yr arglwydd, ond mae o wedyn yn deithio nhw am beidio poeni. Peth gweitha posib I ddeud wrth rwy'n sy'n bryderus ydy paid â poeni. Ia, os nad os gynnwch chi rhywbeth ychwanegol i'w ddeud sy'n mynd i'w helpu nhw I stopio poeni. A dyna'n union mae Paul yn ei wneud. Ac wrth iddo fo wneud hynny, mae o'n adlewyrchu rhywbeth a wnaeth yr arglwydd Iesu I hun hefyd. Os cofiwch chi yn y bregeth ar y mynydd, Mathew pennod 6, lle mae Iesu'n siarad efo'i ddisgyblion ac yn deud peidiwch a phryderu, dydy o'm yn gadael pethau yn fanno, mae o'n mynd ymlaen wedyn I ddysgu iddyn nhw beidio pryderu trwy edrych ar yr adar, sylwi ar y planhigion, a thrwy wneud hynny sylweddoli mor fawr ydy gofal Duw dros I blant. A mae Paul yn deud, peidiwch a phoeni, peidiwch a phryderu, ond yn hytrach, pan fyddwch chi'n teimlo pethau'n mynd yn drech na chi, yn wir mewn unrhyw sefyllfa, trowch at eich tad nefol gweddiwch. Adnod 6 yn deud fel hyn, peidiwch gadael I ddim byd eich poeni chi. Gweddiwch a gofyn I Dduw am bopeth sydd arnoch ei angen, a byddwch yn ddiolchgar bob amser. Mae gweddi yn un o'r breintiau mwyaf sy'n dod I ni wrth gredu'n Iesu Grist. Ond yn aml, mae o'n un o'r breintiau yr ydyn ni yn tueddiw hesgyluso fwyaf. Da ni'n clywed mor aml bod siarad am broblemau yn gwneud lles I ni, ac mae hynny'n sicr yn wir pan ydyn ni'n cyflwyno'n gofidio I un sy'n fwy na'n gofidio I gyd. Ac wrth I ni weddio, da ni'n gorfod cyfadda yn cyfyngiadau fel pobl feidrol. Dydy pob dim ddim dan yn rheolaeth ni. Ac mi ydyn ni ymddiried bod gynnon ni Dduw sy'n darparu ac yn gofalu amdano ni mewn ffyrdd dirgel, weithiau pan nad ydyn ni'n gallu dallt be sy'n digwydd o'n cwmpas ni. A be sy'n cael ei addo i'r rhai sy'n cyflwyno'r cyfan I Dduw? Heddwch perffaith, I warchod yn calonnau a'n meddyliau yng Nghrist Iesu. Yr heddwch bendigedig sy'n cadarnhau bod gwirioneddau y newyddion da yn wir ac yn berthnasol I ni hyd yn oed yn y sefyllfa da ni yn ei hi rwan. Oherwydd nad os na ddim byd yn gallu'n gwahanu ni oddi wrth gariad Duw yng Nghrist Iesu. Cofiwch eiriau Iesu I hun yn Ioan 14 wrth I ddisgyblion. Yr wyf yn gadael I chwi dangnefedd, yr wyf yn rhoi I chi fy nhangnefedd I fy hun. Nid fel y mae'r byd yn rhoi yr wyf i'n rhoi I chi. Peidiwch a gadael I ddim gynhyrfu'ch calon, a pheidiwch ag ofni. Ella bod na rai ohonoch chi'n gyfarwydd ar hanes am Hugh Latimer, un o esgobion protestanaeth cynnar Lloegr, a gafodd I ladd, gafodd I losgi wrth y stanc yn Rhydychen y 1555 pan oedd y frenhines Mari Pabyddes wrth y lliw. Wrth iddo fo fynd at I farwolaeth, at y stanc, hefo un o'i gyfeillion protestanaidd eraill, mae'n debyg I fod o wedi deud wrth I ffrind fel hyn. Be of good comfort. We shall this day light such a candle by God's grace in England
as I trust shall never be put out. Sut oedd o'n gallu bod mor dawel? Sut oedd o'n gallu bod mor hyderus a fynta'n gwybod y farwolaeth erchill oedd o'i flaen o? Oedd yr ysbryd glân ar waith yn efo. Mi oedd o'n profi yr heddwch sydd ond yn dod yn Iesu Grist. Yr atab i'n sefyllfa ni, felly, ydy nid ymdrechu'n galad i boeni llai, ond cyflwyno popeth i'r Duw holl alluog mewn gweddi. Ac yna, llenwi'n meddwl i fath radda, hefo mawredd, gallu a chariad Duw, nes bod y meddylia hynny yn newid yn persbectif ni'n llwyr. Adnod 8. Ac un peth arall i gloi, ffrindiau. Meddyliwch bob amser am beth sy'n wir ac i'w edmygu. Am beth sy'n iawn i wneud, yn byr, yn garedig ac yn anrhydeddus. Hynny di, popeth da, ac unrhyw beth sy'n heiddi ei ganmol. Pan oedden ni'n byw yn Llundain, mi oedd pobl yn aml yn holi ni am Gymru gan dynnu'n coes ni o lle mor lyb oedd Cymru yn glawio trwy'r amser. Fel tasa hynny'n reswm i ni newid yn meddwl am y lle. Ond i ni, wrth gwrs, bod ni'n gallu cyfadda y reality bod ti'n bwrw glaw yn aml yng Nghymru, mi oedd gynnon ni bersbectif gwahanol. Dyna lle oedd yn teulu, yn ffrindiau ni, dyna lle oedd ni'n perthyn, ac felly mi oedd ni'n gweld yr un ffeithiau mewn goleuni gwahanol iawn. Wrth i ni fyfyrio ar Dduw, rhoi'n meddwl ar waith mae Paul yn ei annog, i fyfyrio'n gyson am ddaioni, purdeb a charedigrwydd yr arglwydd, a gweithredu arnyn nhw trwy fyw yn ôl gair Duw. Ac y bydd hynny gyd yn ychwanegu at yn llawenydd ni, ac yn dangos i ni y fath fendith a'r heddwch sy'n eiddo i ni, am fod yr una'n carodd ac anprynodd wedi sicrhau bywyd tragwyddol i ni, trwy farw a chodi'n fyw o'r bedd. Felly wrth i ni orffan y bore yma, a diolch i chi am wrando ac am ymuno hefo fi eto. Sut mae pethau arna chi? Da chi'n profi llawenydd neu di pryder yn holl bresennol yn eich sefyllfa chi, yn eich bywyd chi ar hyn o bryd? Dwi'n gwybod bod na ddim quick fix, a tydi gair Duw ddim yn awgrymu hynny am funud chwaith. Be mae Paul yn ei ddeud ydy nid bod un weddi sydyn yn mynd i sortio'n problemau ni gyd allan, na. Ond bod na fodd i ni geisio'r arglwydd mewn gweddi'n gyson. Bod na anogaeth i ni rannu pob peth efo fo, ac wrth i ni wneud hynny'n ddiolchgar, oherwydd bod Duw yn dda, mae gynnon ni le i ystyried os di Duw wedi'n cynnal a nerthu ni, os di Duw di rhoi di fab drosta ni, be nad ydy o'n mynd i wneud i'n helpu ni rwan. Dyna sut y gallwn ni wedyn lawenhau yn yr arglwydd, wrth i ni barhau i frwydro yn erbyn pryderon, digalondid ac ofna. Ac yn fwy fyth, os ydyn ni'n llenwi'n meddylia hefo gwirionedda a ddewidion beiblaidd a chaneuon mawl, mi fyddwn ni'n dod i brofi heddwch Duw a gweld hynny'n gynhaliaeth gyson trwy gydol stormydd bywyd. A oes gennym demtasiynau, a oes gofid mewn un man. Peidiwn byth a digaloni, gwrendu Iesu weddi'r gwan. Cyfaill lliw sy'n dal yn ffyddlon. Cydymdeimlo mae a'n llef. Gwyr yr Iesu am ein gwendid. Awn a'r cwbl ato ef. Dwch i ni weddio. Ein tad, da ni yn cyflwyno'n hunin i ti rwan. Yn hofna, sefyllfaoedd hynny da ni'n teimlo sydd yn fwy na ni ac nad ydyn ni'n gwybod be fydd yn digwydd nesaf. Diolch o arglwydd Iesu, dy fod ti'n drech na'r cyfan. Bod dy gariad di ar yn cyfar ni yn y sefyllfaoedd hynny, a da ni'n dyheu am gael profi o'r heddwch hwnnw, dy heddwch perffaith di, am dy fod ti wedi llorio yn gelynion ni gyd, a bod bywyd tragwyddol yn ddiogel yno ti. Arglwydd clyw yn cri ni rwan. Bydd ar waith trwy dysbryd glân ynom ni, a chynorthwyo ni i allu bod yn dyner, yn garedig
a phobl eraill wrth i ni i gwasanaethu nhw. Da ni'n gofyn dy gymorth di a dy fendith di wrth i ni ddeud yn ddiolchgar, clod a mawl i ti. Gwranda'n gweddi ni'n enw Iesu Grist. Amen. A da ni am orffan yn canu yr emyn cyfarwydd hwnnw. O'r fath gyfaill ydi'r Iesu, ffrind ym mhob ystorom gref. O'r fath fraint i'w mynd ar cyfan yn ein gweddi ato ef.